ambao wakaweza kulipa shilingi milioni 25. Benki ya Equity Bank tumeketi na wao, tuta sign MOU na vile vile Stanbic. Hizi milioni 25 ni watoto ambao walimaliza kidato cha nne wakapata D minus, D plain, D plus na C minus. Kwa wodi 45 nimeamua kuchukua wanafunzi 100 100 waende wajifundishe ufundi. Tafadhali, kama uko na mtoto nyumbani, na mimi nitalipia yeye school fees hiyo ya shilingi 5,000 na wewe ulipe tu ya chakula shilingi 3,000. Kwa hivyo nataka niwaulize wazazi, mko hapa, kijana asimalize form 4 aende kuendesha pikipiki mara moja, wacha aende ajifundishe. Hapa vita ya East, Middle East ikiisha, vijana wetu ambao ni mason, power benders, carpenters, tutawatafutia kazi ambayo lazima vijana hawafanye hapa hapa Kenya. Kwa hivyo wale mko hapa, pesa iko, wewe leta kichwa chako tukufundishe. Kama huko pita mtihani, tukufundishe vile vya kufanya kazi. Tafadhali munywete buya omwana tabera esikese ngenje akorere form 4 twatebire onye okorere form 4 tabwati besa natwarire oboiri obuya ne chibenki mpaka ekero twomerante ne ambassador ya America ekero twakorete korwa iga twachiete andangeti Nairobi tukaumerana ne chibenki echio chionsi ebi chibenki nke chianchire gotoa chibesa abana baria bakorete form 4 batachie batagenda university bonsi bakoenda vocational training centers ntotagete tobakanere school fees basome banyore egento kaa bagotamera borimo mboiyo oborimo bwatigere na obwa obongo bweka. Igo totake advantage eyio to make sure abana aba bachire esukuru. Omoerio KMTC, mwaigwa omwalimu kabateba iga iga, ng'a abana bare KMTC iga Nyamache mbari korwa, abana bakorete bogere Maati, Kisumu, abande bakarwa gose Nandi, abande bakarwa Mombasa, abana baino kai bare? Nki bagokora ekero twarigia chinasi chiaye nkoenda Saudi egovernment yatagete ntonyoti nurses ntoganeti abanyagitari bakogenda isiko yensi nari bare abana aba abaibori nkobasaba leta abana baino bagende esukuru ya KMTC like vocational training centers nari katranyore konyora gokonya gusii yaito chinse chinde chiakominyoka mono bana baito mbagokora bagende chipikipi bonsi abana baito lazima bagende esukuru onye mwana tae nkoigwa buya ekerasi ime gaki nonya na okoboko koringe echuma nemosinye kobeka epipe ebwatane nemosinye igo tiga goisaransa na omwana oo omwana obeire omosacha ng'atagete otagete anywe anywe omariki. Abaibori morema? Monyuete? Ee, nkobasaba mwensi, malaika taiyo oraike korwa igoro ache gotokonya, lazima intwe katoikonye. Ng'anchere nkorere gagwe for the girl of Suguta Secondary School.